¿Cómo se la pasaron en el zoológico? ¿Eh? ¿Cómo se la pasaron? Yanilén, ¿te gustó? ¿Eh? Papá. ¿Te gustó? Mucho, dile. ¿Sí? ¿Qué viste? ¿Qué animales viste? León, tigre, la vaca, el caballo, el burro, el elefante. ¿Todos le hacen así? Oh, wow, qué padrísimo. Estuvo bien divertido. ¿Sí les Cani, gustó? me estás jalando mi pelo. Andate pipí. Ya se está haciendo tarde. Tengo muchísima sed. Ya vamos a ir al carro. Se mira bien bonito por allá. Les hubiera grabado cuando estaba hasta allá arriba. Ve con mamá. ¿Verdad? Y hubieran visto. Si ven, flaca, ¿dónde está la niña? Se miraba bien bonito. Acá viene Yanilén. Acá viene Yanilén. Vente. Súbete al carro. Párate. ¿La dio? Sí, métete. Métete. Todavía no quiere jugar. Vente. Yanilén. Súbete. Espérate, Carlos. Ya no suba. Nene. Corre. Bueno, ahorita seguimos grabando porque esta niña hay que verla.